Ca community Nuääri cɛ rɔɔdɛ transform. Ci ta̱yɛ wal, ci na ŋot ta̱yɛ wal. Tini di lɔc thin, di guic ni activity ni diaal kɔn kɛ. It's all about selfishness. Thilɛ thuɔ̱k mi lat kɛ la ni kac kɛɛliw. Ci yio̱w ci kɛn ni problem kä entire country, entire world. Ci Nuäär community kɔra. Politic ɛ prostitution. Ɛ wä kac kɛ. Thil thuɔ̱k mi ni thin. Thuɔ̱k de kuiɛ. Ni 1% cɛ cop. Ti ni kac thin. Lat ni kac. Ɛn ni ci system control kɛn ni kac kɛ bikɛ ti ŋuan kual, bikɛ ti ŋuan guak lat kɛ wur ni ba yio̱w lat guath mɔ, thil yio̱w cop guath mɔ. This is the way ba yio̱w kual kɛ jɛ. Lat ni kac. Politic, a place for prostitution. Thil thuɔ̱k mi ni thin. Kɛn i̱ diaal ku Salva Kiir praise today. What about next 10 years? What did they say? Ci na recruit ko bi na yieth kä Salva Kiir ko cɛ Nuer genocide. And then 5 years, 7 years, 10 years later, you went back to the same system. Ni te ci recruit ka ko ci kɛ ba̱ny piny ko. Ci kɛ recruit ko Salva Kiir cɛ Nuer cɛ genocide. And then ci jam ci kɛ ba̱ny piny ci loc kä system. Ɛ ji̱n i̱ jiäk. Ci rɔ nyɔk riet kɛnɛ yio̱kiɛn kɛ regime yɛ moc kɛ mec bi ciɛ mɔ tuɔ̱ŋ mac nɛ i̱ tëë ci recruit ko kɛ di̱ny ti bi yiëë kɛ White Army ti bi yiëë kɛ regime. Yiëë ni ji̱n kɛ kɛ. Ci loc kä system, ci loc kä ŋök. Politic a wa kac kɛ 90% kiɛ plus. It's all just the nature of politics. Thil thuɔ̱k mi thil nyɔk kɛl. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ kac. Mi gua̱a̱m a tekɛ thuɔ̱k. Ci dee mi jiɛɛn loc kä system mi ci ciɛ mor näk. Kä ci na recruit kɛ bi yieth kɛ system. Mi ɛ gua̱a̱th thuk kɛ politic. Ɛ gua̱a̱th kac kɛ. Any politician kɛ gua̱n kac kɛ. La go̱o̱r ni gua̱a̱th bi duɔ̱ɔ̱c jek thi̱n jɛ kɛɛt kɛ jɛ ciɛ man ɛ näk. Ɛ jɛn kuɔl guic kɛ speech ni diaal ɛ kɛ mac wut. They don't care kɛ Nuäär ya näk wa na wukɛ recruit na wa minus wa erase kiɛ wa na turn, wa na change kɛ way kɛ ba Nuäär genocide ba forget. It's all about ji̱ kɛn yio̱w kɛn ti an tekɛ yio̱w. Mi ku yi kɛn cuä diaal kä South Sudan. Dhok ni kɛn ji̱ nɛn yi ŋuɔ̱n den ku kɛn la ruaacni. Nɛ yi den dɔ̱ŋ lät kɛn ruaacni kɛn yi nuan duun raan kä an mi̱th mɛ daan. Bi ram mi cuɛr mi ci riaŋ. Bi ruac kɛ thaani diaal cɛ pay attention kɛ wä nɛ yi ti ni nuan kɛ thilɛ kɛ kuän thilɛ piu. How about time di dhɛ spend kɛ bi ruac. So mi lar kɔn Nuer community rɔ transform ko ci kɔn ben 21st century. Mi dan cieŋ kɔn kä visible life. Right now today ci kɔn cieŋ kä invisible life. Visible life cieŋ kɔn ko nyiŋu tin tëëk kɛ ji̱ tin tëëk kɛ gɔl gaatku jɔc kɛ jɔc kaadu kɛ bɛl cɛ produce jɔc ɣɔɔku detku bäwniku rɔɔmku thamaniku kaadu min di̱i̱t. Bɛl ji̱ cieŋ ŋa̱c kɛ kɛ mi raan ben kɛ ɣöö bi lim di lar thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Di muɔ̱nyɛ mi tɔt ciɛ di luɔ̱ŋ a dak kɛ ɣöö tëëk ti ŋuak jɔc kɛ. Bɛ ram mi dee na dak, ram mi dee na dak. Bɛ dual kɛ ɣöö bɛ na bɛ wen ɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Bɛ wä kɛ thilɛ riɛk kɛn ni mɔ bi kam yaŋ mi ci lɛr. Ki bi kam dɛl mi nuɛn. But ci go̱r bi dak ku there is no way ku di ran dak ku cieŋ kɔn kɛ visible life. Ku päl cɛ wä ca gɔn case ca history. What about today? Cieŋ kɔn kɛ invisible life. Ji̱ dee mɛ mi tëëk yio̱w ti jɛn da̱ŋ rɛw mi tëëk yio̱w ti 30,000 kä bank account ŋäcɛ ɣɛn. Mi jɛ la̱th ni warɛgani kä ji̱ jiɛp dee kä ciɛ thiec ga̱a̱c bol moc kɛ yio̱w kä dɔ̱ŋ ta̱a̱ 200 dollar. Dee wä thilɛ rial cɛŋ kɛ kɛɛl. Dee ri lar in ran lar jɛ. Ram min limä dee wä ni nɛ ga̱a̱c bol ŋu dee dak yio̱w kä yio̱w jiɛ jiɛp cɛ kɛ nɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ yio̱w ŋäc ɛn jiɛp dee ŋäc ɛn cieŋ kɔn kä invisible life. Invisible nyin ŋu ŋäc kɛ ji̱n ram mɔ ciël mɔ cɛ kɛ ŋäc. Ci nɛ i̱ tëë na na dak. Kiɛ dee na dak kä dual kä dee na dak kɛ ciaŋ ɛ dan. It's good for them. They like it. Ci lɔcdiɛn tɛɛth. Jɛn the problem kä Nuer community in particular. Ɛn politic in kul guic ɛ pan mɛ pɛn a thi̱n kä South Sudan nɛy ti ci dominate. Kɛ nɛy ti thil luɔt kä Nuer society. Ɛ ta̱a̱ tekɛ kɔn wal. Kɛ kɛn nɛ ci political dominate. Mi la ya liŋ i̱ nɛy te i̱ nɛy ji̱ gɔ̱a̱r kɛ nhiam mëë dan ti nɛy ji̱ gɔ̱a̱r ci nɛy ji̱ gɔ̱a̱r. Rol mëë dan mëë ti na wi̱i̱ni mëë dan rol Nuäär. Mi ci kɛ guur mi ci yɛn gaat wut kɛ da̱ŋ ŋuan da̱ŋ dhiec kɛ nyiee mɔl kun da̱ŋ rɛw. Guandun la nhɔk, guandun la nhɔk ni gat mi liŋ ni ruɔ̱ɔ̱ny ni guan. Kä bɛ ruac. Bɛ ko̱r tɛr mi ko̱r bɛ mi na riaam kɛ ciɛ ŋak bɛ wä riaam kɛ. Mi wä na nyiŋ ciɛ ŋak bɛ mɛc bi na bɛ wä yiëë, wä na yiëë kɛ thok duël den la kɔn Nuääri bɛ wä ko̱r. Mi ruac na bɛ ruac. Kä la ruaacni. Jɛn gat ɛm la gua̱n na nhɔk ko̱r ŋa̱c, ŋa̱c a gua̱n na ŋa̱c ŋuan dɔŋ kiɛn kɛl gua̱n dit den bɛ luɔk bɛ wec bɛ cieŋ bɛ ka̱n. Ɛn gat ɛ thol wä den la nyuuri jɔk bɛ cuɔ̱ŋ budɛ kɛ cuɔ̱ŋ rɛy meeting kä thilɛ mi la rɛ kac in thokdɛ. Kä kɛn la jiök wiaa gat ɛmɛ thol lu gat ɛ thol wä ta wä rɛɛk. La kä mal thok rɛɛk mɛ nan gua̱nikiɛn. So they ci kɛn wä rɛɛk ci pɛl ci tha̱a̱ŋdiɛn ci kɛn opportunity wä jɛ ci kɛn duel gɔ̱rkä. So kɛn ɛ ci kɛn duel gɔ̱rkä kɛn ɛ ci wä gɔ̱r. Mi ci piny rɔɔdɛ bɛ ta̱a̱r. Ci political chart number one ci nɛ diaal töl thi̱n ko bi country bɛ tekɛ bi na tekɛ country bɛ döör ti la yiëë döör unite. Ni ti thil luɔt kä society ci kɛn gɔ̱a̱r wec jek ko cieŋ kɛ rɛɛk they become our politician. A jɛn our fundamental problem kä Nuer society. Kɛ kɛn ku yi mec Nuer lɛ yɛr rɔ ca kɔn dhɔl nɛy kɔ̱kiɛn. Kɛ kui̱ ko nɛy di ku Nuer community, political community dominate kɛ nɛy di thil luɔt kä Nuer social life. They are nothing. Kɛ kui̱ kɛn wee la lat kɛ ŋuan rol Nuääri. Nuääri di kɛ jek. Kä jɛn rol tɛr ko̱r. Tin ci cieŋ riwdiɛn ci cieŋ Jubɛ. Tha̱a̱ŋdiɛn kakä Jubɛ they never talk negatively about the Nuer community. Kakä Jubɛ they will ci kɛ dee mi liŋ ruac kɛ duniɛn biɛt cam kɛn yio̱kiɛn. Kɛ tëë mi lo̱k kɛn. Riwdiɛn they will never go to Juba. Tha̱a̱ŋdiɛn li̱w kɛ ni kä buc. Ba ku naŋ ba ran ba ku kuny kä Juba. Kua lɔ ɣɔn na mi tëë tëëk thil mi tëë naŋ Juba wëë kä Juba kɛ ya point ya kap kɛ wëë li̱w. Tha̱a̱ŋ jɛn rɔli kakä buc they will never go to Juba. Ni tɔni kɛn the real Nuer. Tin di kɛn gɔaa ni wä di li̱w dhen wä bä kä Juba. Kɛn gɔaa ni lia̱a̱ dhen wä bä loc kä bä tɛr kä system Salva Kiir. Kɛn the real Nuer ti 100%. So community dan mɛn yɛrɛ political community ɛn ci kɔn gulɛ ten thin ko South Sudan a country, therefore ba ran a politic. Political community kä Nuer community. Nɛy di ci dominate kɛ Nuer ti thol luɔt ni wi̱c. Di jek riwdiɛn kakä IO bä. Di jek tha̱a̱ŋdiɛn kakä group ni kɛ kiɛn, tha̱a̱ŋdiɛn kakä Juba. Kɛ nɛy ti thol luɔt ni wi̱c. Nɛy ni dee te luɔt dee Nuɛr kul unite kä politic. Riwdiɛn duec kɛ ni mac. Bum kɛ loŋ. Wec kɛ kan gɔ̱a̱r kɛ jɛ ɣöö ŋäcɛ ciaŋ do̱l Nuɛr wal mi ca movement go̱o̱r kop nak buc. And then bɛ dhil wä kä buc kɛ wä nɛ bɛ wä ko̱r. Tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ gɔ̱a̱r but thilɛ cakɛ control, cakɛ kick out kɛ wä cakɛ gɔ̱r system. Walɛ tamɛ min the tool community dan kɛ the strongest community kä kɔn a political community. Kä 21st century kä after you kɔn independent. Community move ni jɛn min di̱t ni jɛn banɛ min bia number one priority now a political community. Ba kul guɔr Nuer community kun na ma kun Nuer ma kun political community da dieth. So mi guic Nuer political community jɛn kɛl thoŋ kɔn. Thilɛ nɛy ti ku kɔn represent kä politic. Mi guic nɛ kɔn tin guic kɔn kɛ tekɛ ikɛ politician ni kɛn diaal riwdiɛn kakä Juba. They are supporting the very system mɛ näk ciɛ mani. Ram kɛl ca gan ma lɛn a ya näk. And he still kuɛ Salva Kiir praise. Dee kɔn kulɛ buɔm di community wä dee kulɛ gɔaa di köö mi ca community mi ca dhɔŋ ni dee thol luɔt. Mi ku ji̱ ruaacnikiɛn kä media tin kualɛ share kɛ nɛy kɔn. Sometime ca dee gɔaa ku dikɛ guic. Ku thilɛ kɛl mi gɔaa thi̱n. A way mi kuɛ Nuɛr community, mi Nuɛr kuɛ lɛ yar kɛ ruac lat kɛnɛ. Yar kɛn i̱ ta̱a̱ Nuɛr community, whether ci kɔn thi̱n. Dhal kɛ ni kɔn ɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Ku kɛ nɛy ni kulɛ tin ku Salva Kiir system dominate kä media. Kɛ Nuɛr tëë jiɛn tëë kɛn kɛ rabul, they went back. Kɛ nɛy ni ca kɔn nyɔk moc kɛ, ca kɔn moc kɛ power. Luɔc ɛ jɔk. Bia wä dhorkun, bia nɛɛkun educate, bi kɛn Salva Kiir wä nhɔk kɛ jɔwdun. Kä ram mi gaak kɔn bia näk ɛ yɛn. A jɛn kul kui̱ rɛy lɔ̱kä. Yieth kɛn kärɔ. Kɔn ji̱ Kɛny yieth kɔn kɛ nɛy kɔn. Ji̱ Pangak yieth kɛn kärɔɔdiɛn. Ji̱ Bentiu yieth kɛn kärɔɔdiɛn. Ɛn raan ci Salva Kiir yɛ do your homework, wä dhɔrun bi na recruit kan dun ko bi kɛn ɛ nɛɛkɛ. Kɛn ɛ nɛn täm. Ran kɔn ji̱ Kɛny kɛn ɛ kɔn ruac kä Lɔw. Ɛ kɛn ci guic. The same, the very white army cakɛ da̱a̱k. Yi kɛn nɛy di kɛn nɛy Salva Kiir ku bi yi̱i̱th kɛ Lɔw ni kɛn ku Riek Machar support. Ti kɔn kä bay da̱a̱k kä bay ruac. Ëë ca lat ɛ Jiäŋ community. Ku Jiäŋ community kä Nuɛr community kuɛ recruit ni di tholuɔt ti nhɔk kɛ yio̱w. Kä kɛn ni di kuɛ recruit kɛ gua̱a̱ bɛɛr moc kɛ yio̱w diaal bɛ raan keep kɛ lat mi tekɛ yio̱w di ŋuan. Bi cu pua̱a̱ri di dɔ̱ŋ ji̱ ram mi lät di mi thuɔ̱k. Bi ti diaal cu ka̱m raar kɛ kui̱ kɛ ci ria̱ŋ ci ji̱ bath kɛ you don't know what you talking about. Ɛ jɛn kul guic ruany lat kɛn ɛ kɔn kä media, ji̱ Kɛny kɔn, Lɔw Nuɛr community ni kɔn, ɛ wä kɛ ji̱ Pangak thuk 2003, ɛ wä kɛ Bentiu thuk 2007. Ti lat kɛ. Ji̱ wi̱diɛn kɛn luɔc Riek Machar, Riek Machar i̱ ram, i̱ Riek Machar i̱ problem. Ko jɛn the tool kual go̱o̱r ɛ Juba kiɛ Jiäŋ community. Ku ɛn Jiäŋ community dual kɛ Riek Machar political, dual kɛ Riek Machar kɛ objective. Jojɛ kɛ reasoning. Therefore go̱o̱r kɛn wä ba näk. Ba ti kɛn go̱o̱r bi kɛn näk, kɛn ba näk ɛ Nuäär. Mi guic Nuäär kɔn diaal min ku an survive kɛ jɛ kiɛ bi tekɛ security guarantee. You have to talk against Riek Machar all the time. Mi kiɛn ruac kɛ Riek Machar ram mi jiɛk, your security ciɛ guarantee kä lat mi gɔaa ciɛ bi jek. Ni ɣöö ba yi cɔl gua̱a̱m ti Salva Kiir thi̱n kɛ gua̱a̱m mɔk na thi̱n kɛ Juba ciɛ bi ca yi bi cɔl. Bi dhil ruac bi deny 2013 kan Nuɛri kan genocide. You are good man kä Juba. Bi lat mi gɔaa bi jek, mi ci lat mi gɔaa ci jek ba jɛ keep thi̱n gua̱a̱ bɛ. Ku ruac ɛmɔ yɛn kual agur bi Nuɛri bi kɛn nɛmɛ bi kɛn bi erase. Ɛ kɛn bi kɛn bi deny ɛ kɛn ko thilɛ genocide ko ci diɛŋ kani kɛn jek ɛ bɛc ko ci kɔn mat in big number kɛ gua̱a̱th ɛ dan. Ko genocide cɛ wi̱c muɔ̱n cɛ liŋ, ca liŋ ko Nuɛri ca genocide. Right now ci Salva Kiir cɛ Nuɛri recruit kɛ yu, cɛ yu oil kɛn diaal cɛ naŋ Nuɛri community kɛ ɣöö di ba genocide ba bi erase gan Nuɛri ɛ kɛn. Jɛn ci guic kä gat kɔn diaal ti ruac rɛy Lɔɔkä, rɛy Jikäny, rɛy Pangak, rɛy Bentiu. I̱ Riek Machar i̱ 2013 ci genocide. Ba yɛ dakä ba yɛ ruac jɛn ti kɔn thi̱n kɔn wɛri. Thuɔ̱k ni kɛ 1983 until now. Ko̱ri diaal ɛ yieth Nuääri kɛ SPLM. Ɛ jɛn ba yɛ dakä ba yɛ ruac ko̱ SPLM kɛnɛ Anyanya Two yin Nuääri kɛ Nuääri. Nuääri ti tekɛ SPLM ca kam power ko̱ bi Nuääri ti Anyanya Two bi kɛn destroy. Ci mi pay tuɔɔk is not a new beginning. Tuɔɔk ni kɛ John Garang kiɛ ni kɛ Abel Alier. Pama tuɔɔk kɛ Abel Alier wä ni kɛ John, ben kɛ John Garang kiɛ ben kɛ Salva Kiir. So ti kɔn kɛ middle of it right now. So mi guic kɔn ti diaal ci rɔ lat kɛn diaal. Tɔtɔ ci ruac thuɔɔk. Go̱o̱r ni puɔ̱ny ko̱o̱r in jiääk banɛ rial yɛ kä wun ni bɛ kɔn naŋ gua̱a̱th. Bɛ kɔn wut luɔ̱ŋ. Ci kɔn kɛɛr kɛ Nuääri kɔn tin ca kɔk kɛ yio̱w ku bi kɛn dhɔran bi destroy kɛ ji̱ tɛ̈ran. Ca kɛ pɛl ba raan näk kä ca bi kuɔny. Thil lɛp dɔ̱diɛn. Ram ku support ba nyɔk näk. Nakä nikɛ ku community ku biɛn fix it. Bia näk ni nɛɛkun. Tin ku system mi näk yɛ support ca kɛ pɛl. Jɛn wëë lɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ni guic ji̱ Israel mi tekɛ unity. You know, unity kɔn nɛ wä kɛ kɛɛl. a conditional unity. Näk kɛn nɛ kiɛn tin ma tin ku Palestinian support näk kɛn kɛ ba näk ni ba ji̱ genocide, ba ji̱ bath kä ca bä lar. Mini United States wi̱i̱ in bum ta̱a̱ tiɛŋ nɛy di kɛn di US däk kä nakä kɛ tha̱a̱ŋ in kakä jiɛɛn nakä näk ji̱ ba ji̱ näk. An däman ɣän ciek nakä yakɛ pɛl. Dup ti gööl. Unity cɛ rɔɔdɛ unite kɛ riet kɛ ba ruac liŋ naath. No. Unity liŋ rɔ kɛ precondition. Nɛ mɛ mi ca mat piny mi buac ji̱ kɛ ti kɛ yɛt kiɛ bi secret bi naŋ raar. Ca riar yɛn ɛ tɔn. Ɛ ya lat. Unity cɛ rɔɔdɛ unite kɛ thok la a precondition unity. Ru wi̱c Nuɛr di̱i̱t mɛ ca bi destroy ɛ Nuɛr mi ca kɔk kɛ yio̱w yɛ bi luɔ̱ŋ. Nuɛr mi ca kɔk kɛ yio̱w ko̱o̱r ɛ nɛ ba moc kɛ yio̱w kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö bɛ ben dhɔl Nuɛr bi destroy yɛn rɔɔdɛ kɛn gaat kɛ thilɛ gua̱a̱k wä kɛ thi̱n. Ci John Garang kɛ ɣɔn kɛn Nuɛr kɛn luɔ̱ŋ wuth. Salva Kiir ɛ ŋa mi gaŋ kɛ Nuɛri kɛn ji̱ Uganda. Ɛ ŋa? Salva Kiir ɛ ŋa? Nɛ mɛ mi ti kɔn thi̱n ɛ cɔalɛ tɛr. Ca kulɛ rɔth kɛ wɛl mi cɔalɛ political. Bɛ ram mi kui̱ wi̱cdɛ bɛ cu wä dɔ̱ŋ, I'm doing politics, I'm supporting a government. When in fact kä South Sudan there is no government. Mi dee ku cɔl government. There is nothing such thing called government kä South Sudan. Forget about this. Thil mi cɔal government. Teni kɔn kɛ empty South Sudan, empty independent. It mean min cɔal empty independent. Just independent mi thil meaning. Teni kɔn kɛ independent kä South Sudan kɛ ca kɔn recognize wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö nɛmɛ ɛ republic dun. Ci na ben kä Juba ca kɔn luɔk kɛ celebration. That's all. Jɛn ci kɔn achieve kɛ ruaadɛ. The reason of independent. Thil gua̱a̱th dee jek thi̱n. Ci dee jek anywhere. Thilɛ jɛ. Thilɛ ŋuɔ̱t mi ca gɔ̱r mi dee wi̱c kul describe. There is no constitution. There is no political system. Thilɛ nothing. Thilɛ la̱a̱t ti ca point ti ca kuany kɛ election. Kɛ ɣöö mi ci yɛn kɛ good draft constitution mi beth kɛ democracy kɛnɛ federalism. It mean ba na elected based on constitutional draft. Ba na elected. Ɛn ram mi governor ba elected bɛ campaign ba elect. President ba elect bɛ campaign. Commissioner mi ŋuɔ̱n a kɛ system bɛ campaign ba elected. Member of parliament kä both federal kɛnɛ state ni, they have to be campaigning ba kul elect. That is the definition of government. Kä jɛn system go̱r kä South Sudan go̱r kɔn federalism kɛnɛ democracy. They work together. Jɛn the reason yieth na kɛ jalaba kɛ 1955 kä Torit mutiny. Pa demand of South Sudanese all about South Sudan to be a state. And then bɛ dhil tekɛ democracy kɛ ɣöö ti kɔn kɛ different ethnic community kɛ kɔn former enemies. Thuk duël diaal ti la tekɛ key, ti tekɛ border kɛ ji̱ thiek ni diaal ti la ti thiek run diaal. Lɛ kɛn yieth kɔn kɛ nɛy ti thiek kɔn. Nɛy ti thiek kɔn ti kɛ nɛy ti thiek lɛ kɛn yieth generation to generation. So kɛ kɔn former enemy. Ɛŋu dee kɔn unite to come together? Mi ci democracy and federalism. System Salva Kiir, look at it. The so-called presidential decree. Bi state bi ji̱ go̱o̱r nööŋ ram mi ci kɛn ɛ ŋäc. Bɛ lɛt kɛ your own authorization. The same county bɛ bi nööŋ commissioner mi ca ŋäc ɛ ji̱ county. I̱ bɛ liɛ randun. The MP kä federal bi ji̱ state kä bikɛ moc kɛ MP ni bikɛ appointed. The state MP bikɛ appointed. Is that a government? That kind of system cɛ rɔ liŋ kä South Sudan. We don't need this. Mi jɛn bi kɔn thuk kɔn Nuɛr ma, then Nuɛr ma jɔr ɛ look kɛ lar no. Ca go̱r South Sudan a combination of more than 64 tribes. It has to be based on federalism and democracy. Ram lo̱kɛ bi ŋa̱c ji̱ South Sudan thilɛ mal bi na li̱w every year, every week, every month, every year. Thilɛ kap cuɔ̱ŋ lia̱a̱ beginning. Ku demand mɛ jɛn the only way. A time and tide wait for no man. Demand. Thilɛ mi ŋa̱a̱kɛ. Lia̱a̱ just ce̱tkɛ tɔ̱ɔ̱c. How many people ci li̱w before kan kɔn dap kä still ca kɔn dap kä tha̱a̱ŋ nath cikɛ li̱w. Thilɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Nɛ kɔn diaal ti ruac ci a wi̱cdɛ ŋuɔk jɔɔr. Tin puɔl Nuääri kɛ guut bikɛ pal ro̱o̱diɛn. Salva Kiir dee an ku praise. Ram mi ku Salva Kiir praise. Ce̱tkɛ dead, a dead body. Thil mi jäl kɛ yɛ. Ci ta̱a̱dɛ ram mi ku Salva Kiir support ce̱tkɛ ram mi ci cam ŋök. Mi ci ŋɔk. Ci ŋök du cam ji̱n pɛrɛ kɛ ram mi ci ku Salva Kiir support. Pɛrɛ kɛ ji̱n ta̱a̱dɛ. Ram mi la wä thil ci dee liɛc kɛ ŋök mi ci ŋɔk ci loc jɔk. Ci di ci bi loc nyɔk guec. Ci ŋɔk piny ci jiɛɛn. Bi forget gua̱ ci ŋɔk, ci ŋɔk thi̱n ɔ. A jɛn pɛr ci nɛy ti ku Salva Kiir support ci nɛy ci ŋuɔ̱k ni kɛn cam. Nɛ mɛ dee ŋu luäŋ i stop. Mi ci duɔ̱ɔ̱r Nuɛɛr mi ci duɔ̱ɔ̱r lar in ɣöö in cɛn a go̱r ca kuk jɛ. Ku ji̱n kɔn ɛn kɔn ji̱ kɔn i̱ di jɛ naar ɔ dee kɔn guɔ̱r dee kɔn wi̱cdɛ kɛp i̱ meny dee kɛ piu. Impossible. Dee kɔn kɛ ni gɛk jɛn the same thing. Ca Nuɛɛr kuk mi cɛ go̱r. Kɔn community based on democracy. A jɛn culture an. Kɛ kɔn community egalitarianism. A jɛn wɛy kua kɔn define wi̱i̱ mɔ. Thilɛ tam cia mi kɛ ruaadɛ kä culture an. Wec kɛl mi ŋuan yɛn ciɛ ŋa̱k in di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ la ram wec kɛ bä luɔ̱ɔ̱k. Bi ŋuan ni bikɛ mi̱th kɛl do ri̱c kɛl la mi̱th kɛl mɛn ni nyɛr kɛ mɛn. Inɔ. Kɛ kɔn egalitarian society. A jɛn beth ka ta̱a̱ dan thil ram la can. Rol Nuɛɛr thil ram lim. Kanɛ mi liŋ. Amɛ ji̱n ŋi̱i̱c yɛ. Kɛ thiaŋ kiɛ guɔ̱r ɣän waŋ bi raan bi ciek ben. Kɛ tuɔɔk i̱ lim mɛ gua̱a̱ mi dhɔr mi tekɛ ɣɔk. Ɛn go̱o̱rɛ ca gaat kä li̱w ɛ yɛn kuɛn kɛn ca go̱o̱rɛ kɛ gaat kä thimi kɛn ca rɔ pan. Ci mi liŋ. Ɛn kuɛn bath li̱w kɛ ɛn go̱o̱rɛ kuɛn. Cäŋ ni kuɛn ka cäŋ ni cakɛ dee ŋuɔp gaat dɔ̱ŋ dee tëk gaat te ram ci mi liŋ mi lim ro̱o̱ Nuɛɛri. Thilɛ ram mi lim. Kɛ kɔn egalitarian min la na nyuk kɛ jɛ. Ɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ ca rialikä ca ŋa̱c ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛ culture an. Wec ciɛ ŋak. Mi ci pek ma thaal mi ci nɛy dee la tëëk nɛy la tëë dee nɛy ŋuan dee kɛ dhor da̱ŋ ŋuan dee kɛ thaal. Dhor diɔk dee kɛ pak. Run kɛ dhor thaal tin ni. Bikɛ lɔ pak dhor i̱ pak i̱ pak pan bikɛ lɔ thaal. Yɛn egalitarianism. Ɣöö cäŋ ti kɛ ŋuak bɛ dhil tekɛ tam kɛ bi thil duɔ̱ɔ̱r. Bi ram thil duɔ̱ɔ̱r bɛ dhil tekɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ bi na ba kuɛn jɛ kui̱dɛ. A jɛn wee ci nɛy ciɛr kɔn cak kɛ jɛ. That's why thil kɔn cak. Run wä ti diaal ba nyuak kɛɛl. Nɛ mɔ dee kul yar di nɛy ti thil luɔt, ti thil luɔt kä Nuɛr community ba dhɔn Nuɛr ba bi yar. Dɔ̱diɛn mi banɛ ŋa̱c, education ɛ brainwashing. Di ri culture mi gɔaa di ri pɛl kɛ ci wut wel gɔ̱rkɛ i̱ cieŋ wut jek. Imin ci wä gɔ̱r bi la̱th ni wi̱i̱du ki bi namɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Nɛmɛ damaging kä society. Education ɛ brainwashing. Ni tha̱a̱ŋ a lät kɛn education jɛn the tool way in gɔaa bi way ci wä gɔ̱r kɛ jɛ. Ci wä kuɛn kä buɔ̱ŋni kɛ buɔ̱ŋ mi kuɛn ɛ brain raadädiɛn, whether kuɛn ciek ɛ brain dɛ. I mean gɔ̱r ciek ɛ buɔ̱ŋ mɔ ɛ brain dɛ. Gɔ̱r ɛ wut ɛ brain dɛ. Ɛn buɔ̱ŋ mi kuɛn, whether ti kä social media ti kɔn thi̱n ɛ brain raadädiɛn. Ŋa̱r kɔn kɛ jɛ mɔ jɛn ku kɔn lɛ moc yio̱w ɛ mak dhuk bɛ. Moc kɔn kɛ yio̱w brain dɛ. That's why billionaire. Lɛ ŋa̱r tam ŋa̱r kä brain dɛ jɛ kɛ yio̱w kɛ cor ɛn mɛ. Ɛ brain Mark Zuckerberg kɛnɛ dee ku kɛnɛ create Facebook. Education mi wi̱i̱ ka̱n kɛ min ci gɔ̱r jɛn bi la wi̱i̱du mi nyiŋ Nuäär bikɛ päl. Bi end up ala guan ala di lɔc, di lɔc. Ku education guudɛ di lɔc. Education guudɛ la di lɔc. Ni rin cuäär ni ciaŋ kä country in diaal kɛ ni ri gɔl. They create something kɛ writing kɛ system kɛ way ba yio̱w kual kɛ. Mi wi̱c cuäär South Sudan ni kun ni nɛn ku yar loŋ kɛ ni ri gɔl. They create something mi ci san mɛk, something mi fake. The way ba yio̱w naŋ raar kɛ jɛ. Education guudɛ ku ram wena di lɔc. Ɛ mi ɛ danger. Mi gɔ̱ri gɔ̱a̱n ɣöö bi ŋa̱c ɣöö min gɔ̱ri ɛ brain raadädiɛn. Cu bi rɛy beny piny bi wä lɛn duun a dɔ̱diɛn. Bi ŋa̱c bi duel gɔ̱r kä tëë di bi lo̱k kɛ ti bi mat bi agree kɛ kɛ, but lat kɛɛliw cäŋ thuɔ̱k gɔ̱r bi lät kɛ ta̱a̱ ci nɛ ciɛ ri cakɛ jɛ ci mɛn ci wä gɔ̱r. Bi lät kɛ wee ci nɛ ciɛ ri cakɛ jɛ bi na luɔk mɛ dan nhɔk na bi na nyɔk bi luɔk na even more kä bi na nhɔk even more. Education ɛ gua̱a̱r di̱t kä lɔaac jɛn dee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔn thi̱n ɛ. Kɛ ɣöö ram mi ci gɔ̱a̱r ɛ cuɛr. Cuɛr mi pɛl pɛl. Bɛ duɔ̱ɔ̱r design ba wee yiɛth kä ciɛ thuɔ̱k ɛ duŋ cuäärkä. Mi guici department ni diaal kä Jubɛ kɛn diaal. All those department ni ŋak ba pay kɛ yio̱o̱n ni governor bɛ te yio̱o̱n ni ba deputy governor i̱ president ba pay yio̱o̱n. Cak kɛ ŋa mi cikɛ cuäär gɔ̱rkä? Why ba than a pay yio̱o̱n ŋuan? What about the rest of people? Ji̱ South Sudan diaal yio̱o̱k yio̱o̱kiɛn. Ŋu pay in than a yio̱o̱n ŋuan? Ɛŋa lar mɔ ba pay yio̱o̱n ŋuan? Ɛŋa lar mɔ? Lar ji̱ South Sudan diaal wut ni president ba pay yio̱o̱n. Beni idea mɔ. Beni mi ci car cuäär ti ci gɔ̱r. Public fund bakɛ da̱a̱k kä pa̱a̱n nath bikɛ ria̱ŋ kä kual kɛn kɛ. A jɛn kun a la moc kɛ ko̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä jɛn moc na bi na can. Kɛ ɣöö tëëkɛ ni ci rɔ jek kä tɔk i̱ bi kɛn system design, which it mean bi kɛn design kui̱diɛn kä ro̱diɛn, they don't, ci kɛn design kui̱ nɛn diaal. Ce̱tkɛ ɣän mi jɛ kɛ pa̱a̱k a big position. Dee ni ŋuan dee kɛ thap fry kɛ way dee la dee look, but I don't care. Public fund kɛ yio̱w nɛn diaal ci yio̱w nɛn tɔt ti nhiam. There is no reason why ba than a pay kɛ yio̱w ni ŋuan ni ti tɔt. Kä kual kɛn kɛ kɛn yio̱w public kä. Pay kɛ kɛ kä kual kɛn kɛ. Kä the rest of people thimɛ jek raan ni yio̱w public kä yio̱w yɔl bä wä kɛ ni. Why? Mi ci sure. Kɛn diaal na moc kɛ ko̱ri. Ti guic muɔ̱ɔ̱n ɛ very limited. Anytime dee raan li̱w. Anytime kɛn li̱w kɛn ɛ diaal riɛŋ ni kɛn li̱w ni kɛn ko ci riɛŋ ti kɛ puɔ̱ny ni dit, ci riɛŋ dit, ci juey bi duath kiɛn ci wä nööŋ ku mi riɛŋ dhuk ni, mi dhuk loŋ ni ciaŋ. You bring a lot of problem to yourself. Bi mal li̱w ni ji̱n kɛn i̱ can thil ŋuak ku ni thil can thil ŋuak. Lät ci rɛ kɛ exercise kɛ puɔ̱ny kiɛn lɔr kɛ. Jäl kɛ ni ciaŋ kɛ mi dan cam wi̱i̱ lät no exercise. It's good for your health. You don't even know. But kɛn riaŋ look at them. They die before poor people. Ɛn ram mi ɛn egalitarian person. Egalitarian in my way, in my life. Yaŋ jiɛ kä lat kä South Sudan. I'm egalitarian. Wee dee lät kɛ jɛ dee look. Ɛ ram ni governor kɛ dee look president. A dee jiök I don't even care. Lat kɛ kui̱du, a dee lät kui̱du. Ku ni diaal ci than a dee li̱w kɛ buɔth kä than a riɛŋ kɛ. What is that? Why? You public. If you public, why li̱w than a kä than a riɛŋ kɛ? What is the reason why than a bikɛ cuuc? Mi reason ko kä ran gɔ̱a̱r. Ba kä moc kɛ mi ro̱ŋ kɛ kɛ mi ran kɛ cam, ba kä moc kɛ tec, ba kä moc kɛ Medicare, ba kä moc kɛ duel, ba kä moc kɛ thɔr bi public transportation. Bi nɛy diaal bikɛ pa̱a̱, bi nɛy diaal tok dɔl, bi raan kuɛnɛ bɛ jek. Than dee mi niɛn kɛ duŋ kuan kä than nath cikɛ mi̱th an kä ŋuan. Gɔ̱r gaatku kä kual i̱ yio̱w kä pɛy kɛ ji̱, tëëkɛ nɛy ci gaatkiɛn gɔ̱r kä thilɛ kɛ yio̱w kä thilɛ mi cam kɛn kɛ. Wä raan ruuk i̱ go̱r kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Mi ka̱n kä kɔk ci wä gäbä. Bi gaat bi jiök thilɛ duɔ̱ɔ̱r ka̱n ŋak kɔk ɛn ruɔt jɛ. Piny a loc kä kueny man la cuc wal dɔ̱ŋ di kɔn ruɔt jɛ run. Is that the way the yɛn society? No, not at all. Ciɛ tek mi gɔaa. Independent South Sudan before kɛn kɔn cop kɛ independent cuc ni diaal mi na ti ni diaal refugee camp. How after independent, how bi riɛŋ ni tha̱a̱ŋ nath tɔt ni less than 1 percentage kä population bi riɛŋ ni kɛn for what reason mi ciɛ cuɛ. So ŋäcni jɛ kɔn Nuääri mi yɛr community dan right now. A political community kɛn yɛ di South Sudan, Nuer political community kɛn dominate. Kɛ ni di thilot kä social life, kɛ Nuer social life. Kɛ ni di thilot. Kɛ ni di thilot la liŋ ŋak thilɛ lot. Kɛn the very people ci system control right now. Look at the way ruac kɛ. Ruaacni ɛ lat kä Maiwut. Ruaacni ɛ lat rɛy Lɔɔkä. Rɛy Pangak kä Bentiu sometime bä ti dee käp. Kɛ nyiŋ Bor kɛ cɛn tam spend thi̱n kɛ bɛ kɛ liŋ. Kɛ ci kɛn sɛn mɛk. Ram mi ci rɔ lɛl ram mi tholot. Ram mi ci rɔ lɛl a stupid ba i̱ dhɔl. Ci ruac ram, ci ruac ram mi liŋ ruacni kɛ. Ko sometime mi pɛli. La ruacni tin bi lat la ka liŋni, la ka ŋäci before kɛn bi raar. Kä ŋi̱ci jɛ nɛ la tëëkɛ run kä la tëëkɛ muɔl kä la tëëkɛ thar kä jɛ. Kä la ya ŋi̱ci system bɛ rɔɔdɛ change. Cu rɔɔdɛ thuk kɛ. Cäŋ thuk gua̱n tɛ̈r. Cieŋni cikɛ nuäär tin ci ruac kä ka̱a̱k kä Jubɛ. Cäŋ ci na ci raan ɛ ben kä media. Cakɛ dee mi thiec ci kɛn thiec ni go̱o̱r. They just keep silent. Dee ran cam an yio̱k ɛ biɛtɛ. Ko tiɛm lo̱k kɛn. A jɛn wee dee ar position kɛ jɛ mi ti kä Jubɛ under Salva Kiir. Ko cikɛ ni diaal di lar jiɛk kɛn diaal dee kä Jubɛ nuäär diaal cikɛ ni jiɛk kɛn diaal. Ŋäc ta̱a̱ kɛ lar kɔlek cikɛ ji̱n ŋäc kɛ. Ti kɛ naath bä. Ca na diaal ba kɛɛl nuäär dee nuäär zim kakä Jubɛ bä. But they never ci kɛn dee ruac kä social media ci ruac kɛ ni diaal te liŋ rɛy Lɔɔkä kɛ Maiwut. Wä kä Pangak wä kä Bentiu. Nɛ mɛ mi ti kɔn thi̱n mi ci thuk. Mi la liŋ ci bi thuk. Ɛn la ja liŋ mi ci thuk. Ca nɔk kɛ ciɛ thilɛ ŋu ci thuk ci waŋ ni can ci run wä wä nɔk. Ci thuk kä tha̱a̱ŋ na. Ri̱i̱ dhɛn ɛ nak nuääri. Ba la̱t ɛ tɛth nuääri mi gua̱th ben. Ko thilɛ mi dee na wi̱cdɛn kɛ bɛ jɛ ca wä lɔŋ. Aw nɛy di cieŋ naath kä lɛn kɛɛl kɛ jɛ. Tëë mi nyan na. Ŋu nyan human being. Tëë mi dee kɔn yan kɔn nuääri. Tëë mi dee kɔn nyan ŋuan kɔn wä lɔŋ. Too many of us ti kɔn a good population kä South Sudan. Dee kɔn nyan. Mi lat kɛ human brain. Cä nɛ ga̱a̱cä kɛ jɛ kööt nɛ ca bi lo̱ŋ. Ŋa̱c cɛ ba nyan thilɛ mi la impossible. Nyi wi̱c muɔ̱ɔ̱n tini di jääny ba yi nyɔk wäny duɔl. You know, ba wäny duɔl ba yi nyɔk nyan ba yi wäny piny. You know. Ti diaal den bikɛ thuɔ̱k. Kɛnɛ yi diaal ruac kɛ Jubɛ den under Salva Kiir, Salva Kiir included. Bi raan kɔn diw ni jɛ. Gaari mi dan cɛ kɔn cieŋ Jubɛ. Ka cɛ kɔn cieŋ South Sudan. Kä wi̱c luɔc jɔk ay dee na kɛn kɔn ni Salva Kiir. Bɛ dhil tuɔɔk something like this. Bɛ dhil tuɔɔk. Okay. So kɔn nɛ mɛ raan ca cu ɣöp luuth. Ca kɔn dhal, ca kɔn bä luɔ̱ŋ ko ta yieth ni kɔn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn, ci yieth ni kɔn kɛ ni nak kɔn ti di tɛ raan. Ala jiɛn community yieth ni kɔn, yieth ni kɔn kä ro̱o̱dan ko nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ca kɔ moc kɛ power ko bi kɛn kɔn destroy. Ci kɔn nɛn rɛy Lɔɔkä, ci kɔn nɛn kä Maiwut rɛy Jikäny, ci kɔn nɛn everywhere rɛy Pangak kä Bentiu. Ca la luɔ̱ny ni nuäär ku ruac ni bi nuäär bi nɛɛkun la ruac mi jiɛɛk lɔcdiɛn jiɛɛk. Mandan cɔalɛ ria̱ŋ riɛkä mi riäŋ kɛ riɛk nuääri cɔalɛ ria̱ŋ riɛkä. Mi tili kɛ riɛk nuääri tɛl riɛkä. Ku system Salva Kiir ɛ temporary. Bɛ jiɛɛn cäŋ bɛ jiɛɛn ɔ bɛ cini kɛ nhial mi ci dɛm mi ci yɔt piny aloŋ. Mi wee ji̱ la ciek kä nhial dɛm go bi cieŋ lɛp kä ci pi̱w cikɛ jiɛɛn wɛɛr pi̱w kɔn pay nhial dɛm. Jɛn wee bi tuɔɔk jɛ. Raan ti lɔcdɛ luäär ti diaal la̱t kɛ tet kɛ bikɛ gɔw at the same time la̱t kɛ jiɛɛk kɛ bikɛ jiɛɛk. Solution kä South Sudan more than Rwanda jɛn go̱o̱rkɛ yɛn ɛ diaal a pal wa Kuɔth la wa pal ni Kuɔth duŋ Rwanda bɛ kä South Sudan kɛ jɛn bɛ democracy kulɛ nööŋ. Kumɛ kɛ nar nɛk nɛk rɛy kä South Sudan. Thilɛ change bi tuɔɔk. Forget about ruac ɛmɛ kɛ mal. Forget it. Don't even think about it. Min bi South Sudan change ɛ more than Rwanda bi nar nɛk cik rɛy. Bi gat guur nɛk bi bar bɛ yi nɛk bä. Mi cɛ yi yo̱o̱. Bar kɔn nɛk kɔn nuɔri. Regime nan ba juny jik ba nɛk bi rɔ bar. Jɛn the only bi change kul ben kä South Sudan. Bɛ tuɔɔk. Ɛ jɛn the best of democracy kä South Sudan. Mi ŋuc jiɛk tuɔɔk kä South Sudan. Mi kɛn mi duŋ Rwanda tuɔɔk kä South Sudan thil transformation. Forget about it. La ya liŋ ni dan kiɛ ni tamɛ ni ciaŋ. Peace come after war. Thil ram mi jiɛ mi lar kan mi liŋ kiɛ kä buɔ̱ŋ ni kuɛn kɛ, if peace come before war. Kɔn ben ni ko̱r bi naar nɛk ɛlɔ̱ŋ bi mal kulɛ ben after. South Sudan independent cɛ bi for peace. Ci nɛy ŋuan li̱w ko̱r diaal ɛ kɔn Anyanya one to all the way to SPLM, SPLA. How many people here li̱w? Peace come after the war. Ɛn nakä ni min go̱o̱r kä South Sudan. Rwanda number two. Bɛ dhil tuɔɔk kä South Sudan. Bɛ dhil ben na jɛ takɛ ɣöö mi di̱i̱t bɛ dhil ben bɛ tuɔɔk bɛ nɛy ti ŋuan bakɛ näk kä nɛy ti di̱t bakɛ näk. Jɛn the best of change kä South Sudan. Through all those kind of fake peace. Ti kɔn ni tekɛ mal. An dee ram mi näk naath kä yɛr wec. How dee na cuɔ̱ŋ nhiamdɛ? Ɛŋu dee na convince ɔ? Ram ba convince. Ram mi nhɔk yio̱w kɛ brain-dɛ kɛnɛ lɔcdɛ. Ba convince bɛ wä kä Jubɛ bɛ wä lät under Salva Kiir bɛ rɔ nyɔk luny jɔk ba jak wër dhɔrun kä kanadun. Bi na bi la ruacni ka̱cni bi brain na bi wac. Yɛn bi tuɔɔk. Change bɛ tuɔɔk ti diaal thilɛ mal. Thilɛ mal. So dɔ̱diɛn bɛ päl kui̱c ɛmɔ nɛmɔ thilɛ jɛ. Tin ci tuɔɔk kä Maiwut wa̱i̱ni a lat kɛn ni kɔn. Sometime you don't pay attention. You don't even focus kä kɛ tam weth kɛ liŋ kɛ kɛ nyiŋ buɔr kɛ. Ram mi rɔɔdɛ lɛl ɛmɔ thɔlɔt. Kɛ ruacni ni thil future. Kɛ ruacni ni ya ca brain-diɛn kɛnɛ mind-diɛn, ca brain-diɛn kɛnɛ mind-diɛn kɛ loc kɛ jiaciɛn ca kɛ dominate money. Money, I have the money. What? Ɛŋu dee lɛ go̱o̱r dɔ̱diɛn kä ta̱a̱ kɛ yio̱w? Bi ben campaign. Jiök Nuääri kun ni Salva Kiir wun mi gɔaa. Last 5 to 10 years ago, Salva Kiir wun mi yiɛk Nuääri näk. And then ci luny jɔk Salva Kiir wun mi gɔaa. Ram mi bi liŋ ram mi cɛr ce̱tkɛ jɛ. Nɛy ti la ruac ti la kä Maiwut, ruacni kiɛ ram bikɛ liŋ ram mi nɛy ti cɛr ce̱tkɛ kɛ. Ti na thi̱n area mɔ ti ci Salva Kiir go̱o̱r bet kɛ. They will never say anything. Leave kɛn time. They are buying time. Ka thi̱n a lot of them. So wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ nyɔn nyɛɛr. Mi ci tec kɛ waŋ, bi tec, bi nɛy tec kun waŋ. Mi ji̱n Nuäärä, mi ci Nuäärä kɔ bi näk bi ŋa̱c guutdɛ bɛ jiääk. Thilɛ mi ca lɛ päl kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Forget about it. Thilɛ päl kä. Yɛn i̱ diaal a wä luaak Kuɔth. Bi yɛn i̱ pal i̱ forgiveness. Ni ŋun nhɔk gua̱n tɛɛr ci mɔ nhɔk rɔ. No, forget about it. Lat yɛ kä rɔɔdun yɛn i̱ la pal kɛ cäŋ Kuɔth kärɔ. Cua categorize, cua Nuäär community kɛ liw categorize. Thilɛ forgiveness wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kɛl bä la̱r yɛ. Thilɛ mi cɔl i̱ forgiveness. Thilɛ pälikä. Pälikä ɛ jɛn kɛl ba näk ni puɔ̱nydɛ rɔ Nuääri. Ɛ jɛn yɛr kɔn. Ku bi raan ben jiɛ na. Cɛ la naŋ. Kä cɛ na näk. Ben bi ruac jiɛ ɛn Nuäär. No, no, no. We don't need those people. Kɛ ji̱ tɛɛr number one kän kuan ba get, ba kick out press kiɛ ba kɛ send to heaven. Jɛn the only solution. Näk na rɔ̱diɛn. Min gɔaa ko ci kɔn tekɛ independent country. Ci ruac in te kɔn kɛ yi ko̱r te kɔn bä na nyieny ba peace lat. Forget it. Ko̱r te kɔn thi̱n ɛ ko̱r ko ne group ba juɔc raar yɛ bi luny kä South Sudan wi̱i̱ li̱w bu li̱w raar. Ca puɔ̱nydu ca mi luny kä South Sudan. Ci kɔn ne diaal ruac tin ca ŋa̱n te kuny kä South Sudan. Ci thuɔ̱k. Ko ci mi ca kɔn juɔc raar. Ban mi wä kɔn luny jɔk bi kɔn te kɛt kɛt banɛ buɔ̱m. Banɛ system change. Ni diaal ti ruac jiɛl an social media. Mu ran liw, do you think ba pɔt ran ba nööŋ? Ca ran go̱r. Idi Amin Dada mëë cɛ liw kanɛ nööŋ Uganda. Tha̱a̱ŋdiɛn ŋot tek te under leadership de ca ran go̱r. Bɛ liw kä West, ŋa̱t kä Middle East. Tëëk Russia, kiɛ liw kä USA, kiɛ tiak kä UK, Europe, ɛn country kä Europe bɛ liw thi̱n ca puɔ̱nydɛ go̱r kä Uganda. The same thing kä ni diaal tëë ca jiök Mengistu, Mengistu included. Do you think ŋun an liw bi raan ba nöŋ bi luny Ethiopia? Cɛ luny jɔk. Jɛn politic wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, wi̱i̱ mi tekɛ country, mi ca tekɛ country kä ca tekɛ ko̱r. Group ci wec cieŋ, wec kual, cɛ yio̱w kual, cɛ naan nɛk, cɛ wec tribalize, mi wakä juɔc raar. Rudian 90% of them cakɛ go̱r cieŋ raar liw. Jɛn ti kɔn thi̱n right now. Ciɛ ruac tɛ kɔn i̱ bi na tekɛ peace kɔn na yiëth ciɛ ŋak ciɛ yɛn ti kɔn thi̱n. Ti kɔn kɛ independent state. Yɛn kɔn kɛ regime ci wec tok kɛ jiɛk. Kɛ lät nyiŋkiɛn komi kɛn gua̱a̱th ben bi rɔ rial kɛ ciɛ dɔ̱ŋ ciɛ bɛ jiɛn. Ban ŋi̱c kɛnɛ tëëkɛ pɛl pɛl ŋi̱c kɛnɛ. Mi ŋi̱c kɛnɛ jɛ nyɛ nɛ ri ŋa̱c ɛn wunɛ. Yio̱w kiɛn diaal ci kɛn ŋi̱n bɛk South Sudan. In business ni kiɛn diaal ci kɛn kɛ conduct kä South Sudan. Gaatkiɛn ti kɛn gɔ̱r kä South Sudan ti kɛn gɔw kɛn kɛn te kä South Sudan. That is the indication ɣöö ŋäc kɛn the system diɛn a temporary kɛ jiɛk. Kɛ mi ŋi̱i̱c ɛ wec du thil gua̱th wi̱i̱ thi̱n lät ni thuɔ̱k. Yio̱o̱k ku tin ci kual cikɛ dee naŋ wec dɔ̱diɛn dikɛ la̱th kä region dɔ̱diɛn ka Upper Nile region kiɛ Upper Nile State kiɛ Central Equatoria State kiɛ Northern Bahr el Ghazal State dikɛ yio̱o̱k tɔ̱ thi̱n ti kual. Mi ŋi̱i̱c ɛ wec mi tekɛ system mi gɔaa kɛ ŋi̱i̱c kɛn ɛ wec yɛn kɛn ɛ thil ɛ ŋuɔ̱t. Kä ŋi̱i̱c kɛn ɛ bikɛ bakɛ dhil juɔc raar. That's why kual kɛn yio̱o̱k tin kual kɛn kɛ. Ni tekɛ residency kä West. Ci kɛn mi kɔk kɛ tec. Ci kɛn gat kɛn naŋ thi̱n. Ŋäc kɛn nɛ bikɛ jiɛɛn mɛ lät kɛn ci government. They knew it. Ŋäc kɛn ɛ ko̱o̱m wakä juɔc raar bi yo̱o̱ guɔ̱ɔ̱r kɔr yio̱o̱nikiɛn. Ci bi luny kä South Sudan kɛ ŋäc yɛ ci rɔ build up, tikɛ tec ti gɔw, tikɛ lat business, tikɛ duel mi gɔaa mi pay wä bɛ pay ni electricity, tikɛ yo̱o̱k bank account. That's why ci kɛn future in kɛn build up outside the country. So ci kɛ represent people of South Sudan kiɛ country of South Sudan kɛn in ti kɛ under Salva Kiir, Salva Kiir included. They not, ci kɛn represent South Sudan. They represent themselves, their family future, yeah, their children future. That's why they loot a lot of money. Kɛ bɛ kɛn naŋ raar outside South Sudan. All right, so ti diaal lat kɛ ni diaal tekɛ social media ni te under Salva Kiir ti Nuɛr kɔn. Kɛn diaal kɛ nonsense. Ta riwdiɛn diaal bi ri guiy lɛŋ kɛn kɔn. La lɛŋ kɛn kɔn kɛn dɔŋ thim bikɛ jek. Lɛŋ kɛn kɔn. Sometimes dee tha̱a̱ŋ nath la ŋɛny lɔŋ dee raan tek heart attacks. But tek ku tek easy thil kɛ luɔt kɛ lɛŋ kɔn. Mi lɛŋ na kɛ lɛt kɛ na kɛ lɛt mi jiɛɛk moc nɔ rɔ kɛ riɛk. Kɛ bä guut kä jiɛ run. Ku ŋi̱i̱c jɛ mi jiɛɛk mi lät yɛ jiɛk lät yɛ kɛ piny rɔɔd. La ya ŋi̱i̱c jɛ mi jiɛɛk la jäl kä dual ci raan luc ciɛ näk rup cia wä kak kɛɛl ciɛ wä näk. Ciɛ tɛɛ la dual li ko ci rɔ ya yɛ nɛn. Ci ciek dhɔm kui̱ wec la ciɛ ca yɛ nɛn thia. Ci wec ci jäl kɛ cäŋ däär. Amɛn wä jäl la li̱c mi raan kɛl la wi̱i̱ paw. La ciɛ biɛm ji̱ ko ca jɛ na kiɛ dɔ̱ŋ ci ciek wä la. Mi rɛy duɔ̱ɔ̱r mi jiɛɛ kä rɔadu la jɔc rɛy jalu rɛy ruanydu ku rɛy wäŋdu. Okay? Ti diaal bikɛ thuɔ̱k. Regime dan ci system mi ci relate kɛ system of human system kɛ human government. Kɔn mi guici culture dan kɔn wala ta̱a̱ tɛ kɔn wɛy ci nature kɔn cakɛ jɛ ta̱a̱ dan. Kɛ kɔn ji̱ kua̱n, ciɛ kɔn ji̱ kua̱n. Thil ti kɔn kɛ cam jiɛc, thil kɔn cam jiɛc ti nyi ŋuan, but ti kɔn cam jiɛc, cikɛ cam jiɛc ti nyi ŋuan. Cam jiɛc kɔn ci ben jɔy kä 21st century. After ci kɔn tekɛ government, ci cam jiɛc Nuɛr ci pop up, they control the political arena. That's why ca kɔn dhɔt ɛ nɛy diaal tin thiek kɔn. Kɛ kui̱ nɛn ti tɔt ti thil luɔt. Ti yar kɛ Nuɛri mɛ jɛ bi buny than nɛn wun nɛ gaar kä culture Nuɛri gɔaa jɛ wun gaar buny ŋa̱c thok Nuɛri. Nuɛri ŋun dee näk kɛ bɛr bä kulɛ ben kä topic mɛ ta̱a̱. Mɛ Nuɛri mɛ dan la ba Nuɛri ca raan näk cɛ niɛn piny kä Nuɛri la mi ja ko̱r kap thilɛ jɛ la wee guun gɔaa jɛ ŋun la ri guun nak yɛn ciaŋ bɛr. Okay. Kɛ kui̱ kɛn mɔ bä cuɔ̱ŋ mɛth kɛ kui̱ South Sudan, bä lɛ ben kɛ cieŋ dɔ̱diɛn. So min dee ben kɛ kui̱ Ethiopia bä lɛ in brief bä dɔ̱ŋ cɛn bä jany ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ŋäc kɔn ni ciaŋ diɛl kɔn kɛ Anyuak terrorist. Anyuak criminal in nature. Anyuak terrorist in nature. Ni di human animal, not human being. Ci kɛn Gambela political arena kɛn dominate. After ci Mengistu ca juɔc raar. Ci kɛn Gambela political arena ci kɛn dominate. Kä cikɛ lɛ ni political. Lät kɛn terrorism. Lät kɛn tribalism. Lät kɛn looting. Kɛn diɔk kɛ ni tin däk Gambela lät bärkɛ. Looting, terrorism, and tribalism. Ɛ jɛn way ku bär define kɛ jɛn yɛr Gambela. Ŋuan ni kua̱rkiɛn after ca Mengistu ca joc. Mi ca Mengistu ca defeated kɛ 1991 until now, kua̱r tin ŋuan kä Gambela tin ruac Gambela kɛ bär. All big position kɛ bär. And it's still thil a change kä Gambela. This small community They are not human being, my friend. Ben a lɛr yɛn Nuɛri. Bär cikɛ human being, my friend. They are not human being. Kɛ human animal. Kɛ terrorist in nature. Ko tin la kɛn ka ca tin lät kɛn kɛ, tin car kɛn kɛ, tin lät kɛn kɛ, ci kɛn relate kɛ human, kɛ humanity. Not at all. Tin car bär kɛ tin lät kɛn kɛ, ci kɛn sɛn mɛk. Cikɛ nyiŋ human being, kɛ human animal, kɛ nyiŋ human animal. Ci ta̱a̱ mi dee kɔn ley wä nööŋ wi̱c. Is still dee ŋuak bin yɛr kɛ nɔ dee ran näk. Kä ca nööŋ lam tɔt, is still ŋuɔt kuɛ think like animal. Yɛn ta̱a̱ tekɛ bär. Ka bär gat käp kɛ na ko̱o̱k rɛɛk. Kä teni kɛn leadership. Nɛ kɛ na is still a kuany nikɛ. Iteŋ almost ca ba̱ny piny kɛ bär. Ci na la ben pul kɔt kɛ ŋa̱t tha̱a̱ŋ ŋa̱t ɛ, ma kɔt lɛl ba̱ny piny kɛ bär. Ci kɛ la wä pul dɛɛŋ ci kɛ na attack. Ɛ go̱r kɛn bal ba̱ny piny kɛ kɛ. Kä teni kɛn leadership. Nɛ yɛn ɛ tɔnɛ. Go̱o̱r kɛn ni ŋu? Go̱o̱r kɛn ni ko̱r in jiääk ɛn thil kɛp cuɔ̱ŋ. Ɛn dee federal government dee jiök ku cuɔ̱ŋ thil mi naŋ thil. Nɛ thuk lɔcda moc nɛ kɛ gua̱a̱th. A ji̱n bi mal kul ben ni Gambel. Wä ba lat kɛ round table cɛ bä ben. Ji̱n federal government get out from Gambela region. Teni kɛ city center. Thil mi naŋ kɛ rural area. La nɛy tini character in, culture in kɛ kɔn kɛl. Ti lat kɛn kɛ ci kɛ sɛn mɛk, they are not, ci kɛn guuni constitution of Ethiopia. Tini kɛn leadership still nɛ kɛn nɛy kual kɛ yio̱w. They campaigning against refugee ti nööŋ kɛ ɛ UN kä Ethiopia. Ɛ refugee ban jɔw tekɛ Nuääri. Nɛ kɛn refugee. Cɔl kɛn nɛ ɛ refugee kɔn thieth dɛn kä Ethiopia. Kä teni kɛn leadership. Now, yin federal government, I stay away. Ŋuɔ̱nɛ kɛ time. Ɛ yɛn bi mal no̱ŋ ɛ Gambel. Ko ji̱n mi diɛl kɛ terrorist, ti human animal. Thil mal mi go̱o̱ri, thil ruac mi go̱o̱ri, thil round table mi go̱o̱ri kɛ ni ti human animal. How did it jiök no̱ŋ wi̱i̱ kɛ round table? Cɛ kuak ku cɛ kɛ yar, cɛ ŋu cam, cɛ ŋu cɛ duel yar, cɛ det, cɛ duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa cɛ yar. Di jiök nyuɔ̱ɔ̱r table dee ruac, dee ruac dee liŋ. Di ruac kɛ 1 million word. Do you think tem dee liŋ? Jiök mi cɛ nyiŋ wä yar. Ɛn a duec ni jiök. Ci jiök min convince kɛ riɛk. Inɛ mɛ jiɛk kɛ cu luny guɔ bi duec la liŋɛ. Cɛ dee mɛ liŋ ko animal tëë kɛ language dɔ̱diɛn. Ji̱n them bar. Ji̱n them a nyuak. Ni ite ni liŋ ruacnikiɛn. Ni ni pay gɔ̱r guamɛ ruacnikiɛn cikɛ ruacni human being. Ti lat kɛn cikɛ nyiŋ, ci kɛn relate to nyiŋ human being. Kɛ nyiŋ human animal, kɛ terrorist in nature. Ni ite terrorist. Cikɛ ruac gɔ̱r. Anything mi ci kɛn a lat mi jiɛɛk ba loc kɛ mi jiɛɛk mi di̱i̱t. La jɛn kɛn a liŋ ɔ kɛn a liŋ kɛ wäŋkiɛn, ci kɛn liŋ kɛ ji̱thkiɛn. A nyuak ci kɛn liŋ kɛ ji̱thkiɛn, kɛn liŋ kɛ wäŋkiɛn. Kɛ mi cakɛ nyuɔ̱th mi lual ci mëë ci kɛn a kop in ko̱r mëë thaar cɛ tɛt di. Kɛn a yieth Gambel downtown. Ɔ min ŋa̱th dhɔriɛn ni ci kɛn rɔ bal thi̱n ca juɔc kui̱ yiëë bɛ diaal juɔc kui̱ yiëë. Lɛl kɛ go̱o̱r government ni juɔc kɛn ɛ Nuääri. Kɛ kɛn tuɔɔk ko̱r tɔ̱ni. Ni kɛ run diaal, every month, every week, every day. Ca raan näk, ca raan yieth kɛ ŋɔm, ca raan Nuäär näk, ca bath attack, ca naan näk, ca raan Nuäär näk kɛ piny do. Ɛn lät kɛn cia. Lät kɛn ci kɛn coordinate kɛɛl kɛn diaal, politician ni kɛn, ɛ mini ji̱ wec, lät kɛ kɛ same job. Ku ram mi terrorist. Lɛ kɛn go̱o̱r ɔ bikɛ na kuɔk ta̱a̱ tekɛ mɛn go̱o̱r kɛn jɛn ba lat dɔ. Mɛn lat kɛ Nuääri kɛn lät buny kɛn go̱o̱r. Mɛn lät kɛn nɛ, mɛn go̱o̱r kɛn jɛn ba support dɔ ni diaal. Jɛn a nyuak terrorist. So cä liŋ pan tëë kua̱r täŋ di ya kɛp kɛn kua̱r wi̱n kɔ̱kiɛn ya kɛp ku ca jek federal government tëë kɛ yat kɛ wee ci kɛn pul dɛŋ attack. Yes, yɛn kɛn terrorist. The problem kä federal government kɛ ba kɛ yɛn kɛ ta̱a̱ tɔt ba nyɔk luɔ̱ny. Na mi cak identify kɛ ɣöö kɛ criminal ti terrorist. Gɔaa ni bak moc kɛ ta̱a̱m ɛ bɛɛr kä jiɛɛl at least 25 to 30 years. Kiɛ di raan lia̱a̱ jek kɛ dee jɛ näk kɛ constitution kɛ ɣöö ci ŋuɔ̱t ciɛ töl. Nɛ mɛ tëëkɛ serious crime di raan näk kɛ. Jɛn wee go̱o̱r kɛ dee bɛr treat kɛ jɛ kä Gambɛla kuuc. Dee kɛ woc kä leadership ca Gambɛla dee ruac. Ko now kɛ rebel, at the same time they are leading Gambɛla kä kɛ rebel ikɛn bɛr. Mɛ cin rebel Ethiopia ci kɛn kä Sudan ci kɛ wä duɔl. Ci bɛr ci kɛ jiɛɛn kä United States, ci kɛ jiɛɛn kä UK. Wä kɛ kä meeting mɔ ko ci kɛ rebellion ci kɛn join. Ko kɛn bikɛ yieth ba dee tɔ̱ bi ba juɔc raar. Ci bɛr ti ŋuan ci kɛ jiɛɛn kä US, ci kɛ jiɛɛn kä Australia, ci kɛ jiɛɛn kä UK, and then kä France, they went to Sudan, bukɛ duɔl ko bi kɛn bi banɛ dee tɔ̱ bi kɛn juɔc raar. Banɛ juɔc raar kɔn ji Ethiopia rebel. Right now they are leading Gambela kä kɛ rebel at the same time. How dee na ruac ŋa̱t criminal ti rebel? Why? So bɛr cikɛ nyieth kɛ thil tin ni diɛl kɛ kɛ. Ni diɛl kɛ bɛr kä Gambɛl tin lɛt kɛ bɛr kɛl kä kilil kɛn diaal la Nuɛri kɔn, la Nuɛri kɔn. Kɛ riɛt bä lar kɛ. Cɛ lat cɛ ŋa̱t dan ben a repeat. Thilɛ ni di kɔn represent kä Gambɛl Nuɛri diaal liɛŋɛ jɛ. Thilɛ kɔn Nuɛri ti kun a represent Gambɛl. Nuɛri kɔn ti kɔn represent Gambɛl cirkɛ Nuɛri kɔn tin kɔn represent kä Juba. In the same culture. Kɔn Nuɛri dee Gambɛl thilɛ ti kɛ bɛr kɛɛl. Policy ti Ethiopia. Ɣöö ci bi ruac, kɛ mi ruac ɛlɔ̱ŋ dee wec lätdu, wec lätdu. Thil gua̱a̱p bi gaat ku naŋ, thil gua̱a̱p bi gaat da̱a̱m bäni jek thi̱n. Kɛ ɣöö ba ji̱ wec lät, bi gaat ku cuc kɛ ɣöö thil kɛ da̱a̱m bäni bi kɛn jek, kɛ ɣöö ya ji̱ wec lät. But nɛmɛ jiɛkɛ, but cɛn bä riɛt. Kɛ ɣöö ɛn wa riɛt, riɛt ba riɛt ɣöö la wä nɛ wi̱c min ba woc. And then mi wa woc thil gua̱a̱p bi gaat ku naŋ thi̱n, ɛn a biɛt. Ciɛ cɛn guic, but guic yɛ mi jiɛk, but cɛn bä ruac. Jɛn policy diɛn. Jɛn policy Gambɛl kä Nuɛri kɔn lät kɛn Gambɛl. Jɛn wee ɛk kɛ. Nɛy tɔ̱nɛ mi ku act like that. Kä kɛ MP, member of parliament kä Kilil. Ɛn wani kɛn kä parliament kä Gambɛla government kä Nuɛri kɔn. And then thilɛ kɛ political unity. They thilɛ kɛ saying. Mi ca na nɛk. Ɛ bɛr kä bath ni kam a bɔl kɛn Yitäŋ kɛnɛ Gambɛla. Mi ca na nɛk ɛ bɛr.